Enchera y'oboikeranu gotigana nere Sarah Nyarangi Ontita nigo tokomera na Brighton Makori ekero botogotigara ase amang'ana arengete na siasa korende bono goika ase ensemo y'omorembe nigo tokomanya buna abwatani be chikanisa kobwaterana ekeombe kere kia NCCK nigo bono kianyare gekoboria baria bonsi bakorigia chikura naboigo bagoaka siasa gokora bo ase enchera y'omorembe anene ekero torochie ase obochori obonene bore bosio oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Nigo Abakenya bagenderete kweyarigania gochia ase obochori obonene bw'omwaka oyo iga ase ebiombe ao ao, na barabwo bigendererete gosegeta Abakenya koraria omorembe ekero togosoa ase obochori obonene bw'omwaka oyo iga. Bagokwana negetaseni kia Ndisi TV bakoragwa na National Council of Churches of Kenya, nigo bono banyarire bakoboria Abakenya bonsi koraria omorembe ekero tokoenda ase chikura chi'omwaka oyo iga. Watu wa Kisii County kuwa na uchaguzi ulio na amani, uchaguzi ambao ukiisha baada ya tarehe 9, tarehe 10, kila mmoja ataona kuna amani na maisha itakuwa inaendelea. Kwa hivyo kama viongozi wa dini tunawakumbusha Wakisii wote kwa ujumla waelewe kwamba uchaguzi ni wa kipindi kifupi na maisha yanastahili kuendelea baada ya uchaguzi. Boigo nigo bateire buna nere buya Abakenya bonsi kobwaterana amo eri kwenekigwa nomorembe oyio nkwenekigwa ore ekero twakorire obochori na ekero tokoenda gochia ase amatuko are bosio. Ambayo imetuleta pamoja ni kupenda amani na nchi yetu iwe ni nchi ya amani. Kwa hivyo hapa tunahubiri na tunawaelekeza Wakenya wote kwa jumla, tuwe na amani, tuwe na upendo, tuwe na udugu, sababu amani ndio kila kitu. Tusivurugwe wala tusigonganishwe kwa kitu ambaye inakuwa siku moja, siku ya pili kila mtu amekuwa amepata yale anataka. Abasubati nabarabwo mbatigiri magega, ekero bateba buna ane nekero chisegi chigwateka, abasubati amo nabana nabo bagwetera emechando emenene. Amani tunahitaji Kenya kwa sababu baada ya uchaguzi tunahitaji kila mmoja. Kitu kingine ni kuwa wakati hakuna amani, kuna furugu, wamama na watoto ndio tunaumia. Abasae nabarabwo nigo baborigwe gwetanga gotumekwa nabanasiasa engaki eye ya siasa goturubani emesankano ao ao ime y'ense ya Kenya. Vijana wetu wa bodaboda sana sana, nyinyi ndio mnatumika katika siasa, mnapewa kitu kidogo ili mkaweze kuharibu amani. Tunawaomba tafadhali, mahali mlipo, muhubiri amani, amani, amani katika nchi yetu ya Kenya. Sisi kama vijana amani. Vijana wetu msitumiwe, wanasiasa msitumie watoto wetu kwa ajili ya kujipatia kura na kwa ajili ya kupata ubinafsi wenu. Ngoripoteri egetaseni kia Ndisi TV korwa ase ekanisa ya Getembe Church of God, erieta riane Brighton Makori.